Laitual lenna vangkhua nuam pupa satsa, Zogam a dogal hang zong vuisai bang hong lian zongin, kokta palin suangtat pal zong singtan luah lo luah lo ding. Ngalliam von tawi tolh lo dual dek suai lo ding. Galin phawng e i vangkhua, galin phawng e, pal bang nang ding tunu Zogam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zaitha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Dogal pal bang nang khawm ve ni, sianmang sum bang bek khawm ni. Laizom maw cin itna khut tawh kilenin sum bang tuak ni. Ciautui bang luang khawm leng e, sianin lum bang hong sung ding. Zawhna lasan i bit ngei ding Zo lei ah. Galin phawng e i vangkhua, galin phawng e, pal bang nang ding tunu Zogam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zaitha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Tuanpu pate simthu tong luan nupa lungtuak kizo lo. Khua khat lungtuak khua kua in zo lo ci-in simthu lelu. Zata lungdei simthu mual suah nadin phei phung suan khawm leng, hawm siamsian in lungtup li bang cingsak ding. Galin phawng e i vangkhua, galin phawng e, pal bang nang ding tunu Zogam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zaitha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Galin phawng e i vangkhua, galin phawng e, pal bang nang ding tunu Zogam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zaitha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Hello, hello, Zomi. Tuni-in ah leitung kiu li pan a om Zomite na vek un ah cibai ci-in ka khut zetlam tawh hong cibai ing ei. Tu-in ah pawlkhatte a dingin zingsang hong hi ding a, pawlkhatte a ding sun, pawlkhatte a ding nitak hong hi ding ahih manin ah tuni i Zogam cialpi mate, a zan 30, pawlkhatte a ding zan, pawlkhatte sun i cih mah bangin ah, a zan 34 tan ciang hong tonpih i biak Pasian i minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Tu-in ah, kicinlahna le kitaklahna tawh hun pen hong kipan zo pan doldol hi ung a, a diak a tuni pen kei MC ding kong hi ding a, singom lo nang hua kizang cih dan khat in maw, tuni kei hong hi to ngawp ding in ah, mai a MC te hong sep dan khong tawh zong, voice maw, kam khum dan te hong kibang kha lo ding hi tak ciangin ah tuate zong hong thum masa ing ei. Lungdam ei, tuni in ah fundraising ahihna tawh kidungzui in ah mimal kim khat ciat i pulaksa, i gensa sa om mah bangin ah i fund, i sum piakna dingte, kong GoFundMe te ahi zongin ah maw, sum piakna ding tuamtuam zel te ahi zongin ah, ei page tungah hong kikoihsak khin ahih manin ah tuate nong na etsak zelzel, nong na hawhsak zelzel un cih hih lai pan hong thum masa ing, hong thum kawm le huhna ngen kawm kawm ing. Tu laitakin ah, a diakin ah i Zogam ah lungkhamna haksatna i thuah kawmkal ah ei zong amaute mah bangin ah lungkham, lungdah hang cih hih lai panin ah kipulak sawnsawn hi ni in. Tua le tuni pen Lady, kei hun hi deuh ei tak ciang tuni pen nidang tawh hun pen themcik khat hong kilamdang pian ding in ah, tuni pen mipite zong no i voice hong kingai denden ahih manin ah mipite zong hong bangci dia, hong care nuam ing maw tuni. Mipite zong, no zong a et bekbek hong si ngeungau pen bel lem khin sam lo i tak ciangin ah, tu laitak pen mi 300 val bang maw, 400 kim bang om ta i tak ciangin ah i mawhpuak pen bel like and share hi photphot maw, khatna ah na share un la, deng tak ciangin ah, a like, sorry ha, a share limlimte mate, a share limlimte, tuni a main speaker ding pa pen genkhuan ngah ding maw, genkhuan hong ngah ding in ah, tua tak ciangin ah mipite neih man hiat lo tuni pen keima private a maw, keima private a kei 30,000 maw, tua ciang hong pe nuam kei tak ciang a khat lian dong hi thei ding ei tak ciang a maw, tuni a vang nei, a van nei a kampha khat in tuni a pen fundraising kawm ah i bang a i sumzomna kawm le mipite zong khat veivei tai zel leng cih lunggulhna tawh tua hong hi kha dingin tua pen like and share, comment pen mangngilh lo ding cih hih lai pan pulak masa sawnsawn hi. Tua khit teh i sum piakna vai tungtang a themcik khat kong ngen nuam a, a diakdiak a Kawlgam pan a sum piakna dingte pen page tungah hong kilangsak lo maw? Page tungah hong kilangsak lo hi tak ciangin ah pawlkhat in Kawlgam ah ka khak khin cin receipt khong bang kei kiang hong tung hi zawzen ahi ve. Ahi hang a lah, amau hi, a piate in bel a piakna kei kiangah hong tungin ahi hang a sangte in pen a sanna ngah hanga transfer na om nawn lo maw? Tua tak cianga Kawlgam lam diakdiak a te a pia nuam om a le private a kei hong hong la, tua khit tak ciangin ah kei tawh kithuza toto ni cih tua teng hong ngen sawnsawn hi ning in ah. Tuni in ah, tuni a thu hong ngen masa penpen ding maw? Malaysia panin ah Pu Peter Kim Pu, amah buai kawmkawm tawh, amah zong buai kawmkawm, i theihsa dan a ko a diakdiak a hi Asia lamte bel nasem kawm vive maw, nasem kawm vive mah a hong kituh tantan in ah, ko i siamna, ko i pilna, siamna, hatna ka hoih man uh zong hi tuan lo maw? Ngam le lei i vang mah ahi tak ciangin ah, nasep kawmkawm khong a, kei ka hi zong a pute khong zong sap vatvat a le zong nung na theisiam un cih mipite tungah hong pulak sawnsawn hi ning in ah, tun Pu Peter Kim maw, zawn nuam ta hi tak ciangin ah comment panin ah, Peter, Pu Peter ci ziahziah ni maw? Ci ziahziah ni na, tun amah i kihinna tantan mate Pu Peter Kim Pu, hun a pe hi nei le. Hello, hello, Zomi sibai, damte hiam aw? Zan khuavak, zan thiangtho teng zawhpih in zingsang khuavak thiangtho pha teng musak ahi biakpa Pasian tungah nakpi takin ah lungdam thu ko masa hi hang. Hih ci bangin ah Pasian in hong ompih lo hi leh zan khat thu in ah minute 1 sung, second 1 sung in dong nuntaknate a bei thei hi a, tuni kimu nawn lo ding hi manin ah Pasian in damna hong pia in zingsang khuavak phate hong musak ahih manin nakpi takin lungdam thu ko masa hi hang. Leitungah gimna tuamtuam, gal le sa tuamtuam, thudang tuamtuamte tam kawmkal ah Pasian in hong kem in tuni ciang dong ZCCC Fundraising Committee in ah CRP a 34 veina maw? 34 veina, nitak 34 veina ci ni. In ah, US ta ding in ah, ei lam Asia ta ding in ah, nitak 35 na maw? In ah, Pasian in haksatna buaina om het loin hong tonpih in ah, tuni ciang dong hih bangin ah hong gualzawhpih manin ah, Pasian le hih media a kipan in ah hong makaih makaite tungah nakpi takin ah lungdam thu ko masa hi hang. I makaite in hih bangin ah lungduai takin hong pantah lo hi leh, Eite a ding inah ni khat ni nih i sep ding zong haksa mahmah ding hi maw. Tua hi inah Pasian in makaite cidam ludam nang pia hen la, hih banga i hih theih nading inah, thu i gen theih nadingin media kisam ahih man inah media pute mahmah cidam ludam nang piaksak inah, a sunga thugen om kei leh zong a media bek tawh piang lo ahih man inah, a sunga thugen ding a hong kipiakhia mi khempeuh zong biakpa Pasian in thupha hong pia toto in, mailam ah zong a kithap hun ah zong kitham zel thei ding inah, a kigingsa in i om ding zong i za pha hi hang. Hih bangin thu kong gen ding ciang inah ko pen pilna siamna masuan a thu gen hi lo a, veina le itna tak tawh tuate masuan bek a thu gen ka hih man inah, gen khelsak khelh ahi zong kam kum kong zat khak lohnate uh ah mipite in nong na telsiam uh a, nong na ngaihsiam ding uh, nong na maisak ding uh zong kong thum ing. In tu hun tu laitak inah ka gen mah bang i gen gensa ahi a, ei Zomi sungah pen thei ngei inah a thei lo kineih zong kiom inah, ahi zong na thei lo pi a na pupa zong tampi tak kiom inah, i ngaihsutsut ciangin, pawlkhat in democracy, democracy ci inah mipi, ahi zong mipi thuneihna ci kammal zang mahmah na cin, tu hun tu laitak inah i Kawlgam buaina sungah mipite aw kingai lo mate, mipite thu kingai khol lo hi. In mipite i pen en i ut bangbang inah pei thuk pei to inah, i ut le galkaisak inah, i dan khawng inah kiom mawk inah na sa mahmah hi maw. Tua pen a diakdiak inah tuma hun hoih lai i mai nin ai mipite mahmah panin zong hoihtak i kepdawh loh mahna hang inah tuni i haksatna i tuaknate pen tuni inah a tuaksak hi ta hi. A hangin bel ei pen kipumkhat lo maw. Kipumkhat, mipite kipumkhat lo inah, khut khat tawi hi khat khai bang inah kal i suan khop loh man na hi pen hi maw. In ei Zomi sungah pen tu laitak inah ka gen nop diakdiak a gen sa zong tampi tak hong kituak kha ahi zong inah gen gen le hang, sa sa le hang, kilot ngah cih mah bang inah, kisiam cih mah bang inah ei Zomite pen gen gen ta le hang, a kigen gen inah bil langkhat ah gen, kiza bil langkhat ah pusuak ci dan inah om inah, tuate hang mahmah in zong ciapteh nei lo, zuih nei lo i hih man inah tuni ciang dong haksatna i bang a tuak i hi hi. I thuak loh ding ci kithuak kha inah, tu laitak inah kei kong gen nop ahih leh Tedim Tonzang gam sung khempeuh i mai nin tu laitak inah CNF te mate, CNF te siangtakin gen ziau ni, galte zong cici nawn dah ni maw. In CNF te khut sung tung le CNF te khut nuai tung le bang ci ding hiam cih tawh kisai inah tawm khat hong kum nuam ing. Bang hang inah CNF te inah Zogam sung teng, Zomite omna mun sung teng gal hong do sese hiam? Bang hang a Hakha khuapi, Falam khuapi ah gal do ding om tampi tak om inah, Thantlang khuapi bang pen inn teng khempeuh kangtum mang inah, gal kitai mang inah, tua kawmkal ah galkapte om hi napi inah bang hang a tua lai ah gal va do lo a, bang hang a Zomite tenna Tonzang Tedim ci sung tengah, i gam sung tengah bang hang a gal hong do hiam? Thulu tawh pan ding hi. CNF te inah Tedim Tonzang pen amau khut sung tung le bang hong piang ding hiam ci inah tua tawh hong gen to ding hi nga. Tedim Tonzang gam sung khempeuh pen, i kha gam sung khempeuh pen CNF te khut sung tung le i ut loh penpen ahi maw. A beisa hun ah 2000 kum pan inah 2007 kikal ciang kikal i thuaksa sang inah a suk zaw inah hong suk zaw ding hi. Hong siang gen ding hi, zuau hi lo hi, hih pen maw. A kithuaksa om inah tua siksan mah a tu hun tu laitak inah thupiangte ka et tohtoh ciang inah mailam a i thuak toh ding lai dingte zong mukholhna nei ka hih man inah hong gen ka hi hi. Tedim Tonzang gam sung khempeuh, Zomite tenna khempeuh pen tu laitakin CNF le a pawlte inah hong uk hi zenzen le Siah tung siah phei nidang inah 1948 kum inah i pu i pate in siah tung siah phei bei nading inah, suaina na kai inah tua muhau mah inah Zomi nam hong piang hi maw. Tuate pan kisuakta hi napi inah ei mipite i kikep zawh lohna, kipumkhat lohna, Zomite kipumkhat lohna, kikenna hang mite simmawh bawlsiat kithuak inah tu inah CNF te khut sung tung ding dinmun ah i om. Himah le Pasian in hong tungsak lo ding hi maw. Ahi zong inah hong tung kha zenzen hi leh bang ciang hong tung ding hiam? Ngaihsut ciang inah a beisa hun inah 2000 kum pan inah 2007 kum kikal 90 kum pan ci ni maw. 90 kum panin ah 2007 kikal in ah Zomi sungah, Zogam sungah CNF te in sia tung sia phei hong kai in ah gamgi ah khualzin gamvakte sungah sum ngen in ah a deih zahzah ngen in ah a pia nuam lote bang buai in ahih kei leh that in cih bang zong om in ah mate. Siau, Nalan le Dalkhai kikal a Siau bang a pen Zomi khangno sitset 2010, 2008, 2007 kim pawl in ah, 2005 kim pawl maw, a kum bel tel lian nawn keng, 2005 maw khat in ah sum bawl a hong ciahsuk, sum Mizo gam a kilawhsuk khangno mi nih pen CNF te in ah damiah a tai in ah a sisa in ah singzung a kipua maw. Singzung khuate ci ziau ni, a nu a pa gen nawn kei ni, amau na thei lo ding ahih manin ah tua zah dong hi in ah, tu in ah i lau penpen ahi CNF te, nidang a i tuak lah mahmah CNF te in ah i Zogam tung hong uk kha zenzen hi leh i sangin hong khauh pai zaw ding a, sia tung sia phei hong kihla ding a, tuma lam in ah Zogam le Zomi kipbit nading in ah i neih zahzah, i phal zahzah pia khe ni ci a i kikente pen tua dan hong hi nawn lo in ah, no inn khat in ah teng khat ta ahih kei leh teng nga nong piak kei uh leh hong ci letlet ta ding hi maw. Tua ahih manin ah nakpi takin lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah hih hun hong tun loh nadingin ah Zomite kipumkhat ni. Zomi sungah thautawi tuamtuamte aw, tuma lam in ah i deihna kibat lohna hangin ah ahi zongin ah kikhasiatsakna ahi zong kithuhilhnate hangin ah khasiat lungsim ngaihsut lo in ah tuhun tu laitakin ah hih bangin ah gal le sa i tuak laitakin ah CNF te in hih bangin Zogam sung hong uk sawmin hong bawlsiat sawm laitakin ah eite kipumkhatin nang kawm lo ding hi hiam? Zomite a hu dingin ah thautawi i hih leh, mipite galkap kici i hih leh, Zomi thautawi khempeuh kipumkhatin ah i Zogam sung khempeuh i hut kul ta hi. A nihna ah ka gen nopna ah Tedim hong zan kim hi zenzen leh tu laitakin ah gal le sa tawh Tedim khuapi hong, i khuapi neih sun a lian penpen hi Zomite khuapi maw. Tua pen tu laitakin gal le sa tawh kilia in ah inn le lo tampi tak kang in, neih le lam tampi tak kang khin ta hi. Tu mahmah in zong galdona kikhawlsawmna i het lo in ah galdo ding kipan nakpi takin kipat sawm tektek ahih manin ah nakpi takin ngaihsut huai in khasiat huai mahmah hi maw. Hi in ah tuni mahmah in ah Zomi thautawite aw, hoih takin hong ngaihsun in. Zomi u le naute aw, a diakin ah tu in ei Zomite pen i neih i lamte, i inn i lote pen a khang khat nangawn a zong i neih zawh loh inn le lo ahih manin ah it ding hi hang maw. Tedim khuasung gal na do nopna hangin ah mipite kihem un cih sese kul lo in ah gal do nop leh mipite sukha lo in ah gal kido thei hi. I Tedim khuapi hong zan kim hi zenzen leh bang thu hong piang ding hiam cih ngaihsut ciangin ah i Tedim khuapi i pen tu laitakin ah township level bek hi nawn lo in ah Khazai maw, Khazai district level zah dongin ah Pasian hong kaisang in ah Pasian thupha hong pia hi. Zong a kituak mah hi. I pu i pa khang a ahi zongin ah mi masate in ah district level deih mahmah in ah district Khazai ciang hong pia un ci in ah kumpite tungah a nget velvel pen i mai-ah hong khaktan thei i sanggamte mah maw, hong hazate mah in hong khaktan tanna hangin tuni ciang dong kingah lo hi a, ahi zongin ah galkap in ukna hong buluh khit ciangin ah Pasian in hun khat a hi ding hi ven. I Tedim khuapi pen district level in hong kahto hi. Ahi zong i kim i pam a hong hazate in ah a lungsimte uh kiam tuan vet lo in ah i Tedim district pen i ngah pen hong haza mahmah in ah a sunga AD te nangawn, thuneite nangawn mawte, thuneite nangawn pen kikap lum cih zah dongin ah, tua zah dongin ah i DC hong kilak kik theih nadingin ah pan la-in nakpi takin om uh hi. Ei Zomite inn sung mahmah nangawn panin zong Tedim district hong kipiakna pen nuam thei het lo in ah Pasian hong piak ahi ve maw ci-in ah nuam thei het lo in ah a khun a ciak le a kankuat nuam a deih het lo tampi tak om hi hang. Tedim DC galkapte hong piak hi a cite in ah a deih lote in en un. Chin Pyine nangawn zong galkapte hun lai-a hong kipia hi. Tedim Myone nangawn zong galkapte hun sungah hong kipia ahih manin ah nakpi takin ngaihsun ding hi hang. Tedim khuapi hong zan kim nadingin bang hanga hih zah ciang dong ngaihsun hiam cih ciangin ah i sanggam tu laitakin ah thautawi tuamtuam in i belh ahi i Chinte mate, i Chinte pen a lungsim uh hoih het lo in ah, Zomite pen Chin pyine sungah population in ah seh thum tua seh khat bang kipha Chin pyine bup ah maw. Tua hi in i kipumkhat ding hong lau mahmah in ah, i khuapi hong khantoh ding lau mahmah in, amaute i khut nuai-ah i koih ding lau mahmah ahih manin ah, i khuapi a zancip ding hong deih ahi hi. I khuapi hong zancip henla inn le lo teng kang tum mang le pen DC hong kilak kik gen loh, township level nangawn ah zong i om, myone level nangawn ah zong i om kha nawn diam? Zomi u le nau, kuamah tekin tua teng hoihtakin ngaihsun ding hiam? Zan thapai in ka ngaihsutna in ka khitui luang hi. Zomite in hih ciang dong a tun theih nadingin ah a ngaihsun thei lo mi tampi tak om hi. Ngaihsun napi in ah a semkhia nuam lo mi tampi tak om hi hang maw. Na sa mahmah hi. I Tedim khuapi hong zancim taktak hi zen le pen, Zomite in i khuapi neihsun pen hong zancim hi leh, DC ciang nangawn hi nawn lo in ah, township level, myone level nangawn hong kilak kik ding dahhuai mahmah hi maw. Tua dingin ah i lawmte in pan a la ahi hi. Tua ahih manin ah Zomi sungah thautawi tuamtuamte aw, tuni tu mahmah in ah Zomi sungah kigawm khop nading makaite in hong gel unla, biakna sia, biakna makaite in zong Zomi sungah thautawite gawm khop theih nading lampi hong gel un. Tua ciangin ah a thum vei, a thumna ah kong gen nop lai-ah, tu laitakin ah Zogam ci-in i lawhlawh ciangin ah, pawlkhat in Khamtung bekbek ci lo in ah, Chin pyine bekbek ci lo hi. Zomite in i pu i pa gam, i pu i pa dong a i tangthu in ah Zogam ci-a i lawh pen Vunkhawm tung ciah hi. Thu i gen ciangin ah Zogam ci-in i lawh ciangin ah eima kam sung mahmah pan a hong paikhia ding masa ding pen kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah i Tedim Tonzang sangah a na thuak masa zaw ahi Zangkual ah Zomite tamtenna penpen mate, Zomite tamtenna penpen za a za Zomi a tenna pen Pidawta khuapi maw. Hong ngai ung, hong phawk ung, na hong sakpih mahmah ung. Kuaman hong phawk kha kei ung. Tuma in thu a kigen ciangin thugen lasate in ah ahi zongin ah Zang sunga a om khuapi khat ahi Pidawta khuapi galtai in inn kihal in, tuate pen kong hel khak lohna uh, kong phawk khak lohnate uh hong maisak un, hong kipampai hi peuhmah lo hi maw. Tuate khempeuh hong maisak un. Note mah tawh a vekpi in ah, Zomi khempeuh kidah khawm in ah na kisa hi. Na thuaknate uh hong kithuakpih in ah, na na saknate uh na hong kisakpih hi. Ama in ah gengensa mah bangin ah, i lawmte in pen Zomite pen sak le khang ah, zang le kham ah kikhenthang nading, kipumkhat nading hong deih vet lo in kikhenthang in ah, amaute khutnuai i lut nading, i lut ding, amaute khutnuai hong koih theih nading in ah pan a laknate i theihsa mah bang hi a, Zang sungah hi ta leh zong ei Zomite mah hong ukkhum nuam in ah namdang thautawite in ah i gam i leitang i khua i tuite mah galkhual hong sat in, tua mah panin ah galkapte in hong kap in inn hong hal leh ci-in ah gal khuasung mahmah panin gal a do tampi tak om hi. Ciang gen ding hi. Pasian in thei ding hi. Hih dan gamtatnate maw, minam khat suk kimit nading a pan a late pen Pasian in thei ding hi. Na sa hi. Zang sunga om khua kong lawh theih loh tampi tak om ding hi. Na nuai khua, khuazang bup in galtai in tuni ciang dong a khuazang bup inn le lo a zuan kik ngam lo tampi tak om ding hi. Maw, Budiman a kipan Mainuai kong lawh khak loh a om leh zong maisak unla, khuadak Pidawta na vekpi un ah Zomi Zosuan Zotate hi uh teh. EZPCC Fundraising Committee in kong dahpih uh hi, kong sutpih uh hi. Pasian in eite i thuaknate, note i thuakna, note i thupna bainate khempeuh hong mawk suaksak lo in ah, ni khat ni teitei ciang hih a kihalsa i innte, a kihal tumta i khua i tuite a lam kik zo dingin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Zomi sungah kipumkhatna hong khangsak semsem ta henla, Zomite kipumkhat in i gal i sa, i minam sung hong sut kimit nuam a, hong that kimit nuam i gal i sate khut sung pan suak ta in ah, Zomite in ni khat ni ciangin ah gam le lei, eite ki-uk, ei le ei ki-uk theihna gam le lei khat i neih zawh nading Pasian thupha hong pia ta hen. Tua dingin Zomite khempeuh tuni a ka gen thu le late khempeuh hong pian nawn loh nadingin ah, tuni a kipan i dal zawh nadingin ah leitung bup Zomi a om khempeuh in ah hanciam in ah kalkhat suan khawm ding hi hang. I neihsa sum le paite tawh Zogam kepbip nadingin ah i piakhia ding hi hang. Tu laitakin na piaksa sum le paite pen nang midang ading a pia na hi kei a, Zogam le Zomi, na u na nau, na khua na tui, na beh na phung, na pawlpi mite, na minamte na kepbit nading ahih manin ah, a sial het lo takin ah Zomi a kuamah takin ah tuni a hong kigen ahi, fundraising committee in ah hong nget uh huhnate a kipan in ah, nong kihelkim nading un leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah tek hong zawn phapha uh hi. Tua ciangin kong gen nopna uh ah, i page sungah hong kisuaksak ta mah bangin ah, sum piak nading contact te hong kisuaksak in ah, tua a gam a gam ah a pia nuamte in ah, tua contact hong kipiate sung panin ah, hong contact un la, a gam a gam panin hong contact un la, hong dong phot un. Tua lo peuhmah in ah sum le pai pen lal mawkna suak thei ahih manin ah, nong piaksa sum le paite uh ZPCC Fundraising Committee khut sungah, ZPCC khut sungah hong tun theih nadingin ah, hoihtakin hong ngaihsun inla, hong dong tektekin nong dot kidot ciang sum tun pan un ci-in ah, tu laitakin ah zuau le zuau tuamtuam tampi tak om, mi khem thei tampi tak om ahih manin ah, tuate panin kidalkholh theih nadingin ah hih thu hong gen ka hi uh hi. Tuni a kipanin ah Zogam i leitang, Zogam leitang maw, in i lak kik theih nading, i Zogam leitang kepbit zawh nading, Zomite in ah i Zogam sung panin ah i gal i khate hawlkhia in ah ei le ei i neih theih nadingin ah, galkha tampi tak kisam ahih manin ah, sum le pai tawh mapang khawm theite in mapang ding, thu le la tawh mapangte in mapang in ah, thungetna tawh mapangte in mapang in ah, semkhawm ding hi hang ci-in ah ken tuni in ah hih lai pan hong zawn phapha ing. Pilna siamna tawh thu gen hi lo ka hih manin ah, gen tel tak tel ka neih khak leh, ngaidam bawm ah na na piaksak un ci-in ah, ken hih teng tawh thu hong pum ning. Lungdam na vekpi un ah, dam tek ni, kimu kik ni. Ke, lungdam ei. Pu Peter Kim tungah lungdam mahmah ei, nasem kawmkawm mah hong lut, nasem kawmkawm mah i na le lai na tak tawh speaker hong nei thei zel ahih manin ah, Pu Peter Kim tungah lungdam mahmah hi hang. Tua tak ciangin ah ken tawmcik khat kong gen nop in ah, tua i fund piak nading, mate i sum piak nading pen, fundraising ahihna tawh kidong zui in ah kong zasak zel ding a, ning lo tak mai in ah nong zong na ngai zel un la, GoFundMe khawng ah zong nong na hawhsak zel un la, page te nong follow sak un la, nong share sak un la, YouTube lam ah zong nong na hawhsak zel un la, subscribe te zong nong na piaksak un la, tua khit ciang star hong piasak, star hong piasate zong lungdam, hong pia lai dingte tungah zong lungdamna lianpi hong ko khol ing ei cih hih lai pan hong gen sawnsawn ning in, tua khit ciang den a Pu Peter hong gen mah bang a, tu hun laitak a pen i pankhop hun laitak hi. Zomite kipumkhat ni. Bangbang hileh ko a thuaksate na thuak khin lua ka hih ciang vua, ken kong gen nop in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, akbawm kha akbawm sungah kikhum cih pen bel nuam vet lo hi maw. Na ngaihsutna na leng na pulak theih lohna, bangzah ta na khuakte a hoih phial zong a, nekcipna, ngekcipna nuai ah pen bang mahmah idea hoih zong kilakheh thei lo maw. Tua tak ciang a Zogam, Zomi vai, Zomi mah in hawm leng, hih dan takte i khantohna tampi tak, i lung zong hong kim deuh ding, i hih khiat leh zong eima tungah om maw. I hih phat leh zong, i ngelsiam leh zong eima tungah om. Bangbang ahi zong a, hih Zogam i cih theih nading a pen, i Zogam i cih denden theih nading a pen, state government kisam photphot i ciang a, hih zawh nading mimal kim khat ciat in zong thungetna mapang ni. Cih hih lai pan a hong gen sawnsawn ning in ah, mipite ne le i nasep ding i sem hiam? Ken pen ka nasep ding sem to ding ka hih tak ciang a, tuni a mate, speaker ding pen sam nuam ta i tak ciangin ah, tu laitak pen 500 kim bang om maw. 500 kim bang om ahih tak ciangin ah, minute 1 ken hun bel sau, i hun bel tam, ong kai za kai mahmah hi mah ta leh ken minute 1 ong la ning in ah, minute 1 sungin ah share, a share teng bek ong ki-etsak ding ahih tak ciang a, tuni a thu ngen ding tu khit ciang a ka sap ding pa a thei peuhpeuh maw, a thei peuhpeuh kepei 30,000 ong hi ding maw. Tuni mipite zong ong ki-ana mahmah, mipite zong ong nek ngaih nuam ngaungau kei cia tua pen committee min tawh hi lo, keima personal, keima mimal tawh ong hi ding ahih tak ciangin ah, minute 1 sung tun ahih leh, nai 10 le kei a pan nai 10 le minute 50 le sang hi, minute 50 le nget tak ciang call ding ka hih tak ciangin ah, comment to ziahziah ni in ah, tua kal a i speaker pa zong na kinging khol mahmah ta ding ahih ciangin ah, khai le khai le comment ziahziah ni, comment pen kei a pan en ding ka hi maw. No a pan ong suak masa hi hangin ah, kei a pan ong suak masa pen ken en ding ka hi cia, screen ka sot khit lian tak cia kei na call ding ka hi maw. Comment zehzeh ni le. Hi nai lo hi bel hong ci lo ding, minute 1 sung ciang a kei na khawl ding, minute 1 khit tak ciang kei hong khawl ding. Ina a hiang ken screen na kem ding ina. Na tuak khak kei vule na aw kamsia. Maw, a kingen kha, kuaman hong theihkheh khak kei a le na aw kamsia. A kitheihkheh a le la a hampha sak lo dia maw. A share teng bek hong en ding kei maw. Khutlap ciang bek kingah a lo share. Share ci a na profile tung bek a kidawk kei le kingah a lo ding hei tak ciang ina. Cing dek taktak ei, cing dek taktak ei. Ok, ok. Lungdam ei. Na ki comment ziahziah lai un la, tu ciang a Topa, Topa ci diam ong dawk lo om nai kei na. Tuni a maw, buai pipi ma, hun nei lo pipi ma a, fundraising committee te a sungah speaker ong nei thei ding maw, ama i kipiakkhiatnate zong zahtak mahmah hang ina, tuni a thu ngenkhiat ding pen, genkhia taktak ta ding kai ciang, Sia Thang Bawi maw, Sia Thang Bawi hi ding kai ciang ina khutbetna tawh comment pan zong khutbetna tawh na muaksak ziahziah maw le, Sia Thang Bawi screen na ngai hi maw le, lungdam ei. Lungdam peuhmah ei, Chairman pi deihsaknate, nong piaknate uh thupi ina. A cing lo, a tak lo pen hi mah ta seng leng, Pasian hehpihna, Pasian thupha tawh note deihsakna tang ina hih bang in hun hoih hun manpha mu nawn hangin lungdam peuhmah. Mipite zong kei hi ding a vel na um lo kha zong tampi om kha mai thei maw, hi ta zong ina, hih theih dandan ina tuni ina bang a i Zogam it zia ci mai ni. Kei pan a hong suak theithei kikum khawm ina gen khawm nawn leng ci ina hong cial nuam ing. A masa ina ZPCC Fundraising Committee te tungah lungdam thu ko nawn ing. Hih bang hun hoih hun manpha, mi tampi ten haksatna, hamsatna tampi tak tuak ina, lungngai mangbang a om lai un ah, eiten i tut mun ah hih bang hun pha nei thei i hih manin ah Pasian tungah zong lungdam thu ko hang. Tu ciangciang hong pi Pasian hi in, Pasian pen Zomite in i phat ding, i pahtawi ding, i biak ding mah hi. Lungngaihna, mangbatna, lungkhamna, dahna leitungah bel a om thei mah hi. Ahi ta zongin ah i lametna pen Pasian tungah ngaina, Pasian mitsuan deng. Pasian in ah i lungsim, i lunghi, i lunggimnate, i lungngaihnate, i mangbatnate zong hong hehnem thei ding a, tua panin ah lungdamna, kipahna, nopnate leitung in hong piak theih loh Pasian hong pia ding hi, ci hong gen phapha nuam ing. Tuni in ah thu tam lo kikum khawm nawn deng ci in ah point by point in kong gen thei hiam, gen thei kei hiam bel hih suk gawpgawp ni hang in ah. A masa in ei Zomite Cimnuai Vontawi Zomite i hih manin ah tun zung khat piang Zomite i hi a. A koi a koi kikhen ta zongin ah sisan in hong gawm a, i pu Zo in hong gawm ahih manin ah i kipatna i sisan pen mangngilh lo ding hi hang. I ukpite i Zogam ah nidangin ukpi nih bang a na om thei in ah, tuate ukna teng tawh i Zogam bang, a nitumna lam Zogam bang ci leng i Moirang tan bang khong a na hi in, hi mah ta se leh kamsiatna tawh i ci ding hiam, tua zah dong bel i gam uh hi zo nawn lo in pawi mahmah khat bel hi sam. Ahi ta zongah Pasian in tu ciangciang Zogam hong piakna pen Israel-te tungah Pasian in ah na sikna ciangciang na gam hi ding hi a cih mah bangin ah i tenna i omna i mun pen i gam ahi a. Mi tampi takin ah online te hiam a koikoi hiam a hong dem hong ko in ah Zogam koi teng om hiam a cih uh hangin eite pen i lungsim ah i tenna mun, i omna mun pen Pasian hong piak i gam pen i Zogam hi pah hi cih zong i theih ding kisam. Tua tawh kitonton in ah i omna mun, nisuahna lam Zogam ah a Kawlgam lam ci ni, nitumna lam Zogam ah a India lam ci ni, tua huam sung tenga Pasian in i tenna mun hong piakte tawh pen i Zogam kician hi in ah, nang kei i dam sung teng sisan mal khat a tak a ding a om lai sung teng zong Zomi om hi cih zong kiphawk thakthak ni cih zong hong cial nuam ing. Tua tawh kitonton in ah Pasian thupha tawh i Zogam pen Pasian in hong piakna mun pen i gam pen i ngaihsut kha tam. I gam pen Southeast Asia dinga mun hoih, mun lem mahmah hi in ah, i gengensa mah bangin ah leigote Pasian thupha hong piak Israel gam Nawitui le khuaizu luanna a cih mah bangin ah ei Zomite zong Pasian namtel i hi a, tua mah bangin ah tua tawh kitontonin Pasian in i telna gam pen thupha hong pia in ah i gam le gote manpha taktak tuni ciangciang ah i lakkhiak nai lohte tampi tak om. Leitung kumpite, milian milalte in zong hong theihpih, tuate mi tampi takin zong hong deihgawh ahih manin ah tuate hum ding, kem ding in nang le kei om hi hang. Hanciam ni, hanciam ding, masuan ding hi hang. Mite in ah hong dem, hong gensia mah ta se leh, eite in mite dem lo ding, gensia lo ding hi hang. Zani khawng a i gensa mah bangin ah Pasian ei lamah a pan leh kua teng hong zo ding hi hiam i cih mah bangin, tua zong ken kong gen nop khat nawn ahih leh, ei Zomite pen Pasian in panpih takin hong sim hiam cih zong i ki-et ding kisam hi maw? Ei le ei zong ki-en cian ni. Pasian in panpih theih hi hiam hihte hong cih theih dingin zong, ngaihsutna tiah ka omdan, ka kampau, ka kalsuan zia, ka nuntak zia pen Pasian panpih tak, Pasian panpih tham ka cing hiam cih zong i kingaihsut ding kisam. Tua tawh a kitonton in ah Pasian panpih tak hi thei ding Zomite hih sawm ni. A kik in ah i gensa mah bangin ah gensiatte, kicihte, kimindaisak sawmnate tawpsan ding hi hang. Tuate in ah ei a dinga zong phattuamna hong tun lo dinga, midangte a dingin zong phattuamna hong tung lo ding ahih manin ah, mi khat i va huat, i va muhdah mana zong ei a dinga lungkham sinkhamna bek ahihna tawh a kitonton in ah, hih dan a kikonate, kigensiatnate pen en cing lo ding hi hang ci-in ah Zomite hong ngen pahpah ing. Mi khempeuh i ngaihsutnate zong kibang lo ding. Keimah deihdan, keimah geldan, keimah ngaihtuah zia le midang hong en khempeuh, a za khempeuh zong kibang lo ding hi. Maw, tua tawh a kitonton in ah ken pen kei ngaihsutna pen a dik hi, a man hi ci den thei lo hing maw? Tua ahih manin ah mite ngaihsutna, mite gelnate zong zahdan siam ding. I deih loh ahih leh zong tua va gen sese zong kisam lo maw? Tua ahih manin ah tua zong kidawm siam lecin Zomite hong cial nuam ing. Pasian deihsak, Pasian thupha ngah minamte mimal ciat hih theih nadingin ah Pasian in ah thupha hong pia hen la, tua tawh a kitonton in ah tuni ciangciang a hong en den, hong like sak, hong share sak maw? Tua tawh piakkhiatna hong pia, tha hong pia ahi ta zongin ah mi khempeuh tungah ZPCC fundraising sik le tangin ah lungdam thu hong ko ung. Tua tawh a kitonton in ah mailam hun zel ah zong nong kithuahpih mah bang nong kithuahpih un la, i la ah lunglau lo a Zogam lei sawt nawn lo ding a cih mah bangin ah Zogam lei hong pahlut nading sawt nawn lo ding hi, eite pangkhawm le. Hanciam ding hi hang, hanciam ding hi hang maw? Tua manin ah supna baina zong om kha mah inteh, khatlohna tuamtuam zong om kha mah inteh. Tua tawh a kitontonin tua supna bainate zong ei a dinga i kalbi maw, i kalbi hi thei dingin ah i lak ding zong kisam hi. Vaihawm makaite, tungsiate in ah hong pi dante uh zong khen ciangin zong i deih dan zong cing kha lo mai thei hi maw? Amau zong mihing ahihna uh tawh zong bukim lo kihi mihingte. Tua tawh a kitonton in ah amau zong banga va gensiat se sangin ah i deih dan pen, ei ngaihsut dan pen a hoih i cih leh tua pen amau kiangah gen ding hi hang maw? Mi kiangah kigensia a kipholak a tua pen cing lo ding hi hang Zomite. Zomite nam lian, nam picing khat hi ta. Ahih manin ah Pasian in ah thupha ngah dinga nam khat a, ci khat a hong bawl ahih ciangin ah tua pen kisaktheihpih tham cing hi. Na paina, na omna ah mite nang kua mi na hiam? Koi pan hong pai na hiam cih bang hong dong leh, kei Zomi hing, Zogam pan ci suk ziau leh ci zong, a Zomi, a Zogam a om hi ziau lel maw, nang na om leh cih dan khat ahih ciangin tua tawh zong lungsim pen i khensat zong kisam hi. I hihna pen kisaktheih tham cing a i ngaih ding. Tua tawh kitonton a midangte zong i zahtak siam ngai hi maw? Midang khempeuh in zong amau hihna pen, amau gam, amau mi zong deihsam ding uh, itsam ding uh ahih ciangin ah, nang na hihna pen, na mi hihna pen na it luat man a mite zong na va huat ding cih zong dik khin lo ahih ciangin ah, mite zong i va zahtaksak kisam. Tua tawh kitonton a mite zong zahtak ding, ei zong hong zahtak ding uh. Tua tawh kitonton a ei hong simmawh uh leh en bel i simmawhsak tuan loh ding cih dan khat zong om veve sam maw? Tua ahih ciangin ah, hun cih mual cih a ka Zomipihte, khuavel kil cih a omte, tuni ciang dong nong kithuahpihnate uh hangin lungdam hang, mailam ah zong kithuahpih un la, tuzan Bel i kilawm mahmah teng siate teng hong om thei lo mua ka hih ciangun ah ko teng in hong pua limliam, hong hih limliam ka hih ciangun ah, a bul pan a tawp dong hong kithuahpih un la. Ahi mah bangin ah piakkhiatna tawh pang lo a nasep pen zong hi thei lo ding ahihna tawh a kitontonin a sem ding a bawl dingte kiman hi maw. En piakkhiatna tawh na sem ding hanciam ding hi hang. Tua tawh a kitontonin ah mapang khawm ding, kalsuan khawm ding, khut khat tawi khe khat khai ding. Hih dan a fundraising a te zong hong siam toto maw. Hong hoih toto deuhdeuh maw ka hih ciang ua note hang hi cih zong hong gen phapha nuam ing. Hih tanin hong zo ning e, lungdam peuhmah i Pasian in i vek kua khempeuh tungah a thupha kitam, tampi tak hong pia ciat ta hen. Lungdam ing e, Chairman pi. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Sia Thang Bawi. Hun ngek kawmkal ah man lo pipi, bawi pipi mah a, thumanpha tampi tak i mipite a ding a hong pulak zel na hih manin ah, mailam ah zong kilunggulh toto hi ci lai pan hong zawn sawn pah hi ning in ah. Tu-in ah, i gensa mah bangin ah fundraising ahihna tawh kidungzui in ah star hong piate tungah lungdam mahmah, lungdamna lianpi lai pan hong ko ung, lungdam cih tungah khum zo om leh gen ngen nuam ing. Tua in hong pia lai dingte tungah zong lungdam cih lai pan zong ko hong ko phapha ing in ah, tua khit takteh i GoFundMe te zong nong na hawhsak zel un la, tua khit ciangin ah, ngam tuamtuam pan, Kawlngam pan ahi zongin ah piak nadingte pen page tungah kisuangsak a, tua khit ciangin ah, Kawlngam a diakdiak a Kawlngam pen na khak na khut ciangin ah, private in ho masa un cih hi lai pan hong thum sawnsawn nuam ing in ah. Tun i hunte banah paito zel ni in ah, mipite cim nai kei ni, thungen dingte, lasa dingte om lai ahih tak ciangin ah. Tun, dengtak ciangah i result pen a tawpna kipulak pan ding ahih tak ciang maw. A pulak laitak a na om kei vua le zong, khut nong lap kei vua le zong ngah lo kha thei lai maw. Tua ciangah tun, i hunte banah paito ni in ah, ngam ngaihna maw. Ngaikhawm phot ni le. Tun aw, na von deite maimit hong sual ding na hiam? Koi kuamah sawl bang hong ngeisan, sa bang hong tatsan, va bang hong lensan na hiam? Tun aw, singdang hanga hong zalsan takpi na hiam? Gual lai-a nuiciam hong kinlet, langmai Jesu mei, dogal khuai bang hong hang e. Zogam tawite gibang kikhen ta, tuipi gal lei mong dong a, pilna siamna Jesu minthang nam bang vai. Zogam tawite gibang kikhen ta, pianna gam lei nusia ta. Kua bang zal hiam, sin mang maw, sian mang bang zal maw? Tun aw. Tun aw, na von deite maimit hong sual lo ding na hiam? Koi kuamah sawl bang hong ngeisan, sa bang hong tatsan, va bang hong lensan na hiam? Tun aw, singdang hanga hong zalsan takpi na hiam? Gual lai-a nuiciam hong kinlet, langmai Jesu mei, dogal khuai bang hong hang e. Zogam tawite gibang kikhen ta, tuipi gal lei mong dong a, pilna siamna Jesu minthang nam bang vai. Zogam tawite gibang kikhen Ngaih mahmah ei maw, Tanglungtup Zogam pal lun ding. Hong sakhia Idol Suanno, Pu Suanno tungah lungdam mahmah, lungdam mahmah hi hang, a diakdiak in ah fundraising committee te phadiak in angtang in ah lungdam mahmah hi ung. Lasiam Zomi sungah kitam mahmah napi in ah i Zogam tuhun laitak in ah Zomi i dah laitak, i kah laitak hun in ah i lasiam dingte mel muh ding om het lo. Tua kawmkal ah zum le dai cihte ngaihsun kha het lo a, a veina itna tak tawh ama siam, a siamnate sit het lo a, a tha le ngal, a aw teng khempeuh mah sungkhia a, Zogam Zomi a dia Mangpang tawntung Pu Suanno tungah lungdam mahmah in Topan mailam ah thupha hong pia to sak zelzel hen la, a awte a kipan in ah thupha hong piaksak hen la, innsung bangkua ah zingpai Pasian in hong hawmsak den ngiat ta hen ci hi lai pan thupha kipaih nuam hang ei. Lungdam ei, tuni pen i gensa mah bangin a sing om lo nang ua kizang maw, kei zong a tei pen, a siam pen, a mel hoih pen cih dan khat zong hi tuan lo in ah, a mel hoih tam mahmah ding Zomi sungah, a tua ciang a kei bang khing kiang kong dawp pen bel lam khat pan pen Zomite thanemna khat zong hi kha thei maw. Tua tak ciangah a mel hoih tatate zong hong ki-ipip nawn kei un la, no zong hih lai pan ah MC ah hong sem thei zel leu cin, 100 100 a ki open mahmah hi cih lai pan hong zasak nuam ing in ah, tua khit ciangin ah comment khawng ah maw, comment ah dotnate mailam ah kingah diam cih den ah comment khat sim kha in kingah maw, mailam ah kingah lua tun zong, hiah a ready sitset ta maw, kingingkhol sitset a om hiah, Zoom mai ah mi tampi tak om ahih ciangin, dotna le dawnnate hong zong kihong, ki open mahmah cih hih lai pan kizasak sawnsawn hang in ah tun, tuna i hunte a ban ah i paito leuleu ding a, eite lakah hanthotna ahi zongin ah ama i lungsim puakzia, a lungsim sunga a vei thu ahi zongin ah hong pulak kheh dingin ah, Australia panin ah Pu Henry, Jesu min tawh amah a sawm hi leuleu ni in ah, amah tun screen amah khut sungah at pah hi nei le, Pu Henry nang hun hi ta e. Leitung kiu liu a om Zomi unau sanggam tu le ta, nu le pa, pi le pute, a kuamah peuh tuni in ah, i panin ah ong nohsia ding. A diakin ah, kei bel ia a taktakin ah New Zealand, Auckland pan hing ci ong gen phan ing ei. In ah gen nop ding tam mahmah in ah, ka gen ding bang bel thei kei liang ing in ah. A diakin ah tu laitak pen mi a kuamah peuh, a kuamah peuh i lungsim sungah, i lungsim, i khualam, i gam, i lei i ngaihsut ciangin ah dahhuai mahmah in ah, i mitkha khawng in ah hua khawng ah pitek putekte khawng tai ngeungeu pai in ah, lo lai khawng ah a pai, galtai a a pai uh cih pen khawng ahi zongin ah, i khuaituite Tedim khuapi khawng mang kihal in ah, galkapte hal het lo in ah, a mipite mah, mipi galkapte mah tawh kipawl a, tuate mah hal cih khawng i theih ciangin ah a bang hi mawk hiam cih khawng ka lungsim sungah om in. Hih lai-ah hih ZPCC tawh kisai pen ko i nasep bel ko, i Zogam, i Zolei a bit nading, kep bit nading cih ahih manin ah, kem bit i cih ciangin ah a sia ding panin ah kem bit ding. Mite i hong bawlsiatna panin ah, mite i hong uknopna panin ah, i hih zawh tantan a kem dingin ah ei le ei Zomi le Zogam mualsuah khawm ding cih thu ahi mah bangin ah, tuni a kong gente uh ahi zongin ah, nidang a kong gente uh ahi zongin ah, Zomi le Zogam bit nading, kep nading ahi zongin ah, naupangte hoihtakin ah pilsin theih nading ahi zongin, sum lei sum zuangna ahi zongin nuamtak a om theih nading ahi zongin ah, i gam i lei lah nuamtakin ah peacefully, nuamtak a daitak a om theih nading cih bekbek a kingim hi in ah, siatnate a bawl zo, a bawlte pen i daldal hangin ah, tu tak a Zomite kipawl thei lo, Zomite kipumkhat lo i hih mah banah, kamsiatna tawh a susia nuam, i gam i lei hong susia nuam, i khuaitui a susia nuam, tuate tawh kipawl sawnsawn lai manin ah, a kem a bet nuamte a dingin ah haksa mahmah hi cih pen hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tu laitakin ah gam singnuai gam mual a om cimawh genthei gilkial dangtak a om mi tampi tak om ding a, mi pangbel in ah galtai in mi khua khawng ah pangbel in ah om dingin ah kisuang takin ah om in ah gilkial dangtak a om ding cih khawng i ngaihsut ciangin ah khasiat huai mahmah hi. A kuamah peuh in ah tua i ngaihsun kha hiam, tua pen kua bawl hiam, sian bawl lai lo ding a, ei mahmah i khut panin ah i bawl ahih manin ah a bawl khate pen hoih takin ah nong kingaihsut ding uh tua pen hong cial phapha ing. A diakin ah hih bang dan a mi gam va susia lo a, ei gam i inn i lo va susia lawmlawm, mite tawh pe susia a pang lawmlawm, i mipih tuipihte kap lawmlawm cih khawng pen hoih tan nong ngaihsut kei uh leh hih pen bel i na political mental i ci diam ah, na i naingan zi zuih dan pen nak khialh lua mahmah ding hi cih pen kei bang hong gen ngam hing. Bang hang hiam cih leh naingan zi politics i cih pen dina ka cih bangin ah gamdaihna zong ah hauhna zong bang a tuamtuam hi. A omsa a hoihsa gam nate pen susia cih pen bel Satan nasep hi. Tua ahih manin ah hih pen Satan nasep hi cih ciangin ah hih mite i ngaihsut hoih lohna ei sangah a pil zaw, ei hong mudah CNF te i idea bekbek a zui kha hi hangin ah i paizia khat pen ngaihsun kik in ahih lehang hoih mahmah ding hi. Hih CNF te in ah siang gen leng ah nidang in ah Pawi gal masa in zong i mipih tampi tak na that uh in ah, bangci dia sila in a gam khawng uh ah na zang uh in ah cih bang dan. Kei bang khat vei tangthu khat nungah i khuapihte khat hong gen in ah, ko khua India gam kim, Haicin khuanawl bangah zong hong paito in ah ka pu Thang Khan Lal, Thang Khua Lal cia khat in ah tua i a zi Pu Sawnte hi in ah, tuate, tua i a zi pen naungek nei lai in amah an teh lo ding a khua panin ah kilometer 1 khawng a gamla a va pai pen tuate na man in ah amah zong thum in ah, kei ta ngek nei hing, ka ta zong hong khah meng un, ka ta zong gilkial mahmah ta ding hi, nawi duh lua ta ding hi ci-in ahih ciangin ah amau a khah gen nak sang un ah a khut tan uh hi. Khut tan in ah amah zong tua panin ah a nuntakna bei hi. Cih bang dan hi in ah amaute hong it lohna, amaute hong galbawlna a that mai hi lo in ah khelbawl sese cih khawng tawh tua dan dinmun ahih manin ah a diakin amau i ngaihsutna pen nidang in ah i gen ngei zong a repeat zong hi kha ning in ah, tua Pawi gal a panin ah tu dong pen i gam i lei hong deihgawh mahmah in, i gam i lei, i lei sung sum piang tuate hong deihgawh mahmah in i Zogam pen hong khahsuah nuam lo, hih theih tawp a hi in ah a dollar a million a sim pen ei lamah tua tawh hong do uh hi cih pen i theihsa hi. In ah a kum, amau pen kum 20, kum 30 bang planning a na suaisa uh ahih manin ah eite a din haksa mahmah. I nanna di haksa. Amau le ei kikap lian hi leng thu khat hi in ah, amau pen 24 IT tawh hi in ah, 24 IT, 2024. Ei a pen 2020 khawng hi lel in ah. Tua manin ah amau i gal tha zong ah a drone khawng haksa mahmah. Sum a lom taka tawh, dollar tawh a deih taka hong hih ciang un ah ei a ding pen ei a kiging het lo khat leh amau kum 10 a sim a kigingte pen hong do ciang un ah, bangci dia a kihemkhia phot hi. Ahi hangin ah ka hih ci ngaihsut ciang ah gal i cih pen offensive a bawl ciang un ah defensive ta ding pen a kua khempeuh a haksa hi. Nidang in ah Thahdo gal lai khawng pen thakhat thu in ah kha nih kha thum in ah i gam i lei khawng, i khua i tui khawng hal he thuat in ah, ahi hangin ah Zomite hong khang lo in ah, a ihmu hong khang lo in ah, kitawmtawm in ah, a neite in ah, mihaute in ah, aw, hih kei hih ciam mawk leng ka neihsa ka lamsate mang ding ven, mi nong sut ding hi ven, kang mang ding ven ci-in ah, Lamka bang a Pu Suang Nunte pawl, biakna lamate bangin a neihsa a lamsa teng uh sit lo in hong hih ciang un ah kum 1 ma kha 6 ma in ah, a kilumlet mang hi. Cih bang dan in ah tun gentehna Ukraine cih khawng ahi zong ah, Israel cih khawng ahi zong ah, tua bang mah hi in ah hong do tung i pen kuaman a do zo lo ahi hangin ah, ei hong tha lai nai leng pen ei hun hong om ding. Tuihual masa amau hong pai, ei a tual nih, tuihual nihna in ah deihtak a pang le hang hoih ding hi cih pen tuni in ah hong gen nuam hi. Tua bang i pan kei a hi leh den a i cih sam a bang in ah amau i gam sungah, amau a pen hih Men Aung Hlaing in ah khop amah siang gen leng Men Aung Hlaing Aung San Suu Kyi power kituh hi in ah, president kituh hi in ah, Men Aung Hlaing in ah khop khia. Tua khit ciangin ah CNA te in ah NUG tawh amau pen siang gen leng tu laitak pen NLD le ei Zomi i Zogam ah a kilai hi lel hi ve. NLD mi teng khempeuh pen CNF lamah hong pang hi in ah Zomite zong. Tua ahih manin ah tua khawng thei na hi lehang CNF te in ah NUG tawh hong kizom in ah ei hong sukkhak nop man un ah NUG tawh hong kikhop ciang uh a tua panin ah i Spring Revolution, Nuai Tawlanzi paulap in ah i gam pen a masa khop, Men Aung Hlaing khop pen tu in ah i gam ah land invasion, ahih kei leh land khop i ci diam ah, land invasion and identity invasion, identity khop. Tu laitak a tua tegel a thuak hi hang. Tua ahih manin Zomite in ah i ngaihsut mahmah kei leh tu in ah i gam i lei khuapi nih kitan ta in ah khuapi a lian penpen i kisak theihpih mahmah i Tedim khuapi om in lai in ah tua zong tu laitakin amau pen a do dingin ah Tedim hal dingin ah Tedim khuapi a galtaisak dingin ah deihtakin ah tha la uh hi cih pen a site bek hi lo in ah a ei lam a pite nangawn tawh kipawlkhawm in ah deihtakin ah hi uh hi cih pen i za hi. Tu zing khawng mahmah hi zong ah bang ahi zong ah Facebook khawng ah i za hi. I guallelhnate pen ei Zomi khempeuh in ah guallel hi veng maw, bang hangin pangkhawm lo diam ci-in ah pangkhawm ciat in ahi lehang hih mundang pana hong pai leltakte pen ei ana i gam i lei i innphual pana ana leh do ding hi manin a kido zo lo ding hi. Tua ahih manin amau adingin ah amau ma hong pai in ah lamhilh in ah amau tawh kipawl in ah deihtakin ah lawptakin ah na hong semte pen i lungsim hong kikhel le uh cin tua pen Pasian min tawh hong thum hi ing. Gentehna tua bangin hong hih to le uh ma a kigensa mah bangin ah tu in ah June kha hong hi ta in ah nidangin ah Tonzang myone ci mai ni, tua khawng a sang khawng kikah ziahziah, Gungal khawng a sang kikah ziahziah. Tu kum in sang i kah zo diam, naupangte sang kah het lo ding dahhuai mahmah. Bang hang, i langte hong susia nuamte in ah i gamah tha hong hat uh ahih manin ah ei adingin ah dal nading cih haksa mahmah hi. Tua khawng thungetna tawh biakna makaite zong ah, huhna zong ah deihtak a i pan ding kisam inteh. In tu laitak a i pan kei leh tu laitak pen golden chance na piak pek khat, 1000, 10000 in ah i Zomi bit nadingin ah a kimtakin na sem ding hi. Tu laitak na piak kei leh bang hiam khat hi lehang na inn sungah i khuaitui ah i lawmte hong kilalsak mahmah ding hi. Tua ahih manin ah sanggamte aw, hih Zomi sungah thautawite ahi zongin ah hong kikhel unla, i gam i lei mah dal lo diam, i nu i pate, i khuapihte, khuapih tuipihte galtai loh nadingin ah bang hanga gampua pana hong pai ei hong susia nuamte bang hanga dal khawm lo ding hiam cih tua hi. Tua na hih lailai le tua pen no politics pen a khial mahmah, a khial mahmah a paikhial na hi uh hi. Tua ahih manin ah kingaihsun pha. Hih site tawh kipawl khempeuh pen hoihtakin ah nong kingaihsut kik ding uh a, nong pianthak ding uh a, i Zomi, i Zogam, i Zo galkapte tawh deihtakin ah nong pankhop ding pen a thupi pen hi. Tu laitakin i dal kei leh, bang cih ding, cik hun ciangin ah hong kisia khin leh i bawl kik ding haksa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah a nihna ah a thautawite gen tak lo, khuapi sunga om ahi zongin ah, khuano sunga om, mun khempeuh omte in ah ngaihsun in ah, aw, tu laitakin ah ken ka gam ka lei a bit nadingin a sem Zogam galkapte ka huh kei leh bang ciangin ah amau hong lel mawk leh ken bang cih ding cihte pawl ngaihsun in ah, tu laitak pen ei adingin i pankhop hun a hoih penpen hi a, tha hoih taka la ding a, i gam i lei pen lehlak kik ding hi hang. Mi gilo teng khempeuh pen hawlkhia mang ding hi hang. Tua ding pen thungetna ahi zongin ah, sum le pai tawh deih taka i pan kul ding hi. Gamdang a omte in zong i vek in ah i piak ding hi. Tua na piak in ah hun a hoih laitaka na hun, tu laitaka na piak in ah i gam i lei a ding bitna i man in ah deih takin a kuamah in ah na sum na paite it sit lo in ah Pasian min a na piak dan in ah kingaihsun in ah gam le lei bit nading, na mipihte bit nading, na khua na tui bit nading a na sem hi teh cih pen ong theikhial kei in. Deih takin ah mapang ding hi hang. I pannak ah ahih leh i leitung Pasian, i vantung Pasian, Zomite i pusa in ong panpih hi. I tui, i luituite, i mual tang hoihte ahi zong in ah, i sungkungte ahi zong in ah, tuate in Zomi a gam nei lam ah ong pang ding hi. Tua ahih manin ah deih takin pang ding hi hang a, sum le pai kisuk ding hi hang. Leitawi a liang, leitawi liang a hi ding hi. Gam le lei bitna ding ahih leh leitawi liang a ka nei kei ci kei in, leitawi liang a hi ding hi. Tangval ta nei ahi kipiasak ni. Sum le pai neite in zong deih takin ah mapang ding hi hang. Tua hi leh a sawt lo in ah tukum sungin pen deih takin ah le, ei zong i tuihualpi deih takin ah khah kik le hang i galte pen hong mangthang lel ding a, ei le ei i lungtup ahi ni khat ni in ah Zomi state, Zomi ei le ei ki-ukna gam a ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah unau sanggamte, Zomi pi, Zomi a kici mi khempeuhte in ah i gam i lei it in ah, i gam i lei vei in ah, i gam i lei a kat loh nading, i gam i lei a siat loh nading, numei naupangte galtai lo in ah nuamtaka pilsin a, sum zuak sum leinate hoihtaka om kik theih nading in ah ei Zomite i khut sungah om hi. Nang khensat thu hi, nang na khensat ding hi. A hoih in ah mapang khawm ciat ni. Tua ahih manin ah, tu laitaka piak theih ding i cih mah bangin ah, hih lai-ah Facebook page khawng ahi zongin ah, tuate a minte ahi zong, contact ahi zongin ah, Zelle cihte pawl, mate, GoFundMe cihte pawl ahi zong a tuamtuam ah, hih a MC te in ah hong gen ding a, tuate a kipia thei vek hi cih tua hi en la, tua ciangin ah star te zongin ah, sharing te zongin ah, subscribe te zongin ah, a tuamtuam te zong nong na piak toh sawn zel ding uh a, i gam i lei a dingin ah, i minam a dingin ah mapang ding hi hang. A beisa hun ah a pangkhialte zong hong kisik un la, hong leh kik un la, i khua i tui i gam i lei a dingin ah mapang ding hi hang a, hong leh cih a, a kisik a hong omte pen warmly takin ah ki-welcome, Zomi in pen a tawntungin hong ki-welcome hi cih, tua teng hong gen hi ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Pu Henry tungah, dena pen bel mipite in thu a ngai tam cih a ka test na hi maw, Australia ka cih pat pen New Zealand ahi dan bel tel mahmah ing cih khat zong yang lut pakpak in ah. Pu Henry tungah lungdam mahmah hi. Bang hang cih leh hun man lo buaipipi kawmkal mah a kipumkhat nading, i gam hupbit ding zia hong pulak tantan ahih manin ah, a kuamah peuh in maw, za ngai bek lo in ah, i nuntakpih zo leng hoih mahmah ding hi. Ken tawmcik khat kong gen ding a, tuma kha khat lai in ah, comment na khong ah bel lawmte in bel zumna thang uh kitat hong ci uh in ah, a man mahmah hi. Ahi hang ken ka mi le ka sa, ka minam a ding a bitna ding hi leh, ka zumna thang uh khat bek ahi zong a vek a kitat zong phamawh sa lo maw. In ka gen nopna in tuma kha khat lai in ah, Zumtung mah pan a, i neih sunsun i khuapi kem bit ni ci in ah kap liangmai in ah, kidek zo lo in ah, maizum zahtak zong khual zo lo in ah kap liangmai in Zumtung a ngen khin hi. Ka gen nopna in ah, a huk thih lailai teng hu leng maw, lunggulh ngaungau hang, bang hang cih leh, kei nung a Women Power pan a interview na en khat en thei ding hi a. Innkang i cih pen maw, inn nei lo i cih pen a nop loh dan maw, ka gen dan ding mahmah thei keng. Tuni dong a ka innsung vuah, im tuan keng, van le zat kicing thei taktak lo hi. Bang hang cih leh a lui bang ngei nawn lo maw. A lui bang ngei nawn lo in ah. Tua hi ciang a Zomite pen pil thei mahmah hang, cim thei mahmah hi hang. Hang nuam lua kisa sim masa zawzen i hih loh ding tua pen hih lai pan, lunggulh mahmah, ki-angtanpih mahmah hang in ah. Tuni a hun hong zang Pu Henry, Pu Thangbawi, Pu Peter Kimte tungah, kei mimal tak in zong lungdam mahmah ing ei. Tua khit takteh, media hong sepsakte zong lungdam, a mun tuamtuam gam tuamtuam a committee, hih fundraising a panmun hong laksakte zong lungdam mahmah ung cih hih lai pan hong pulak sawnsawn ing. Kei bel kamsiam lo ka hih tak ciang lungdam ka cih ciang lungdam hi mai in a maw. Tua nong na theihsak le uh cin, tua khat hi en la, tuni i hun pen hih ciang hi hong hi kha thei ding hi na, tawpna thu pen Pu Thang Bawi in hong ngetsak ding a, dena a mai-ah announcement i hon mate. Tua khat, kua hi tam i thei i, kua tak tuni a mi kampha ci ding ia, tuni a pen kua tak ahi tam mipite in i thei nuam na hia? Hi na, tuni a limlim a like and comment and share hong piaksakte limlim tungah zong mimal takin lungdam ung, mailam ah pangkhawm zel ni, ma pangkhawm zel ni cih hih lai pan ngen ning in a, tuni a hong na khat, comment ah mate, dena a masa i kamciam a, hong at masa penpen ahih leh, media pui a lem dia. Mute Khang mate, lungdampih ni, a nuamte a nuampih, a dahte a dahpih Zomite a masa penpen a maw. I muh dingin ah Sangpi Nun Nem pa tapa maw, lungdampih mahmah ngei lai pan. A tam ahi lo hangin ah, hih dan a i kingetnate kithupisak i ciangin ah, no teng tawh nasep khop pen nuamsa ngaungau ing kei bang maw, nuamsa ing, a sun a zan bang a kithuah thei leng bang ut ngaungau lai ing. Tua hi na, dengtakte Nun Nem pa, na khol pa hu, i dena i suahsak pa in ci pang ni maw, zong lot ngah nawn keng in ah, i inbox ah lai hong khak inla. Tua le tuni ka ngensa dan in nasem kawm tawh kibang na taisuk taito zel kei ciang nasem kawm tawh in ah ngen ding kilawm lo tampi tak kong ngen khak om ding, sut ding kilawm lo kong sut khak om kha ding. I luat deihsak luat kilainat luat mana tampi tak zong kipaukhial kha thei ding. Tua teng khempeuh ah i na lainatna bil tawh nong ngaihsak leu cin ngaihdah siamna ding om lo cih hih lai pan kithum sawnsawn hang in ah, i hunte a tawpna lamah i pai ding a, hih tan ciang tonpih Pasian tungah lungdam kohna, Pu Sia Thang Bawi mai nong ngetsak le maw, lungdam. Tua ma a man gen nop a nei a le maw, a man gen nop a nei a le ama zong, a hun zong ama a ap suak hi pah nei, hun khempeuh ama khut tungah a man a deih bangin hong ziak suak hen uh cih ngen pha kik ing ei le. Ok. Lungdam peuhmah e. Thungen a neih mai na hun tam lo kon la ding a. Kong cial nop ah ka Zomipihte tuni in ah, ei Zomite i motto pen, i thukhun pen, i thupi pen i ci ding a, truth and freedom ahihna tawh a kitonton in ah, diktat ding hi hang, citak ding hi hang, ci-in ah hong cial pha nuam ing. Tua tawh a kitonton in ah sum le pai hi ta hen aw, ahih kei leh i zatnate ah hi ta hen aw, tua pen ah diktat ding, siangtho taka zang ding, a man taka zang ding. Tua hi leh ei a dingin zong daupaina hi ding a, Pasian thupha zong i ngah semsemna hi ding hi, ci-in zong hong gen nuam ing. Tua tawh a kitonton in ah kigen mun lua hi ta maw. Hih social media khawng ah pen kinak kiselna pen tawpsan ni maw. Minam picing khat hi hang maw. Mite in i deih lohna, i zak nop loh hiam, i it luat ziak mah hi, i gam, i nam i veina ziak mah hi maw. Ahi ta zongin ah simmawh tak hong ho hiam, hong gen hiam, ahi ta zongin ah ei pen amau tawh level kibang a om lo ding hi hang maw. Lungsim picing tak tawh, lungsim picing tak tawh, i sim a le sim ding, ut le zong sim sese kei leng zong phamawh kei maw. Khatten zong a lungkim loh nau ci mai ni, amau upna gen ahih ciang ahi ta zong a pen a hoih lam thil hi lo maw, ka hih ciang tua pen va buaipih luat ciang ei a ding zong a hehna hi. Kei zong ka khantohna ci mai ni, ka picingna mah amah khat hi. Nidang zong kei zong a na tua ci sam mai ngei, ka Zogam, ka Zomi ka hihna hang tawh a na pang lua zezen, lungsim bang na lua kisa in cih dan khat tawh hi ciang a, ta zong bang a mite gen khempeuh zong va vei luat ding hi sam kei ci mai ni, hong kona hong cihnate uh zong amau aw, a telsiam nai kei ua hi, a theisiam nai kei ua hi cih dan khat tawh la siam in ah, theisiam ding, thungetna phawk le tua pen amau a ding a zong thupha i ngetsak ding kisam hi, hong telsiam nading ua maw ci zong hong ngen phapha ing. Tua zawh ciangin i theih ding khat pen Zomite pen Pasian hing bia, Jehovah Pasian, Zomite Pasian thiang bia, a nungta Pasian bia i hihna tawh a kitonton in ah gal le sa i satnate ah, i history te ah en le, ei Zomite pen in a kuamah va kido masa ngei lo hi maw. Tua pen tua hang mah a Pasian in zong thupha hong pia, gualzawhna hong pia ding hi, hong pia toto lai hi maw. A kipat cil khawng in ah a thuak mah bang ta se leng Pathian in thei hi maw. Pathian theih lo a thil a tung bangmah om lo. Tua tawh a kitonton a i puaknate, i puaknatnate, i lungkham i sinkhamnate zong Pasian kiang ap ding hi hang. A Meitei gal hi ta hen aw, maw, tua Pawi gal a ci CNA te gal hi ta hen aw, en va kap lo hi hang. Amau gam ah va pai lo hi hang maw. Ahi ta zongin amaute eite hong do, eite hong kap ahih ciang uh a, en Zomite i galkapte hi ta hen aw, i heutute in, i siate in, ei pen kiveng ding hi hang, kihumbit ding hi hang, a cihna uh tawh kitonton in ah, ei Zomite pen in tuni ciangciang zong i gam pen kepbit sawm hi hang. Bawlkhelh, sepkhelh khakna zong om kha thei. Tuni ciang dong ah ahi ta zaw tua pen Pasian min tawh kimaisak ni hang in ah, thasan ni, piakkhiat theihna pia ni, Zogam humbit ding hi hang maw, leitang Pasian in hong piak kem ding, hum ding, khangnote, tu-in ah a diak khol in ah, Lamka lam pan ka hihna tawh kitonton, i tumna Zogam lam pan ka hihna tawh kitonton in ah, nisuahna lampang ka Zogam a ka tangvalpihte, ka tuailai ka khangnopihte, Zogam it khempeuh a thaktak in ah, hong cial phapha ing. Nitumna lam Zomite bel kiman mahmah hi ung, no na kiman uh hiam? Mite hong sap, mite in lamsap hong piaksak zong kisam se lo maw, i tuptak le i lungsim ngaihsutna a kizawhna om a le zong ei le ei a zong sem thei hi hang, hih thei hi hang maw, Zogam hum ding ahih leh. Tu-in ah Israel gam hong buai tak ciangin ah mi khempeuh khuavel mun cih mual cia Judah mi om khempeuhte a gam uh hum ding a cih ngeingai. Tua tawh a kitonton a amau zong ka lamsap ding Israel kumpi in hong piaksak in zong ci se lo ding hi ve ua. Tua tawh kitonton amau ciang bang bel phanai sam kei ni hang, ahi ta zong a i sep theih i bawl theih maw, mite khut ah va kinga se lo a zong en zong i sep theih tampi om hi. Tua tawh kitonton in ah, ko nitumna lama omte zong kiman mahmah kei ciang nisuahna lamate zong a thakin tha hong san un la, piakna sepna hi ta hen aw, a bang teng ah zong a han hong ciam thak un ci-in ah hong ciam nuam ing. Tua tawh kitonton in ah, a galtaite lampang ah, ci ta ni, Zomi Students Federation General Headquarter in ah, naupangte, a galtaite sangkah nading zong kibuaipih in ah, nek ding tak ding zong, ZCSC, Zomi Council Steering Committee, Relief Committee te tawh zong kithuah khawm in ah, nek ding tak ding zong kipuapua ahih ciangin ah, tuate zong ahi in ah, leitung ahih ciang sum le pai lo tawh bel na bangmah piang lo ding ahih ciangin ah, huhnate zong kisam hang maw, tuate zong pia ding hi hang. I ci i sate, lungngai mangbang a om, nek ding tak ding nei lo a om, ahih kei leh ten nading inn om lo, silh le ten ding om lo a lungkham lai un ah, a koikoi hi ta hen aw, nitumna lam Zogam hong zuante hi ta hen aw, ahih kei leh a mi Zogam lam maw, ahih kei leh a nisuahna lam Zogam, Kawlgam lama, khuapi lama a zuante hi ta hen aw, a galtai khempeuh zong i lungsim ah phawk in ah, amaute panpih theihna cih zong panpih ni. I galkapte zong tha pia ni. A piangthak nai lote zong piangthak ding uh, hong khanglo ding uh hi. Cih teng tawh thu hon khin ning, ka lungdam peuhmah e. Thungetna tawh hun zo ni mate, thumna nei ni le. Van le lei le sunga thil om tengteng siamtu, ka bek uh ka bel uh, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian, Israel-te Pathian le Zomite Pathian, Topa aw, tu ciangciang non pi non makaihnate ziakin nama kiangah kipahthu ka hon gen uh hi. Hei munah ka gam uh ka nam un haksatnate a tuahna tungtawnin ah ZPCC Fundraising Committee in ka hih theih zahzah uh Topa aw, na semin ah Topa aw, mun cih mual cih a ka Zomipihte omnate tungah pan huhna ka ngetnate uh Topa aw, tuni ciangciang Topa nangman hon kithuahpih ompih a, tuni in bang le Topa aw, nangman hih ciang dong a zawhna tanpha hon kithuahpih ziakin na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in ka mi ka sate uh, ka omna khempeuh ah Topa aw, a galtaite hi ta hen aw, innkangte hi ta hen aw, damlo hi ta na thuak a Topa lungngai mangbang a omte hi ta hen aw, Topa nangman na van hehnepna in Topa nangman hehnem inla, na Kha Siangtho in Topa nangman pawl in. Nangman khuavel na piak theih loh Topa aw, kipahnate Topa aw, nopnate Topa aw, lungsim damnate Topa, cidam ludamnate Topa nangman pia inla, na Kha Siangtho in Topa amaute omna khempeuh ah Topa nangman hehnem ta in. Huci mah bangin Topa hiai fund zonnate Topa nangman hon vualzawl inla, thupha hong piaksak inla Topa aw, a piakhiate khempeuh tungah Topa aw, amau mimal a innkuan uh Topa tungah na vualzawlnate muh theih le muh theih loin Topa aw, a sang ah, a singah Topa nangman vualzawlnate pia inla, a piakkhiatnate ziak uh amau a dinga kisapna bangmah om lo a Topa aw, nangmah vualzawlnate theisiam a Topa aw, nangmah vualzawlnate a tamsiam tang thei ngei dingin Topa nangman na deihsakna tangtakin amaute sep in ci-in amaute dingin kon ngetsak nawn ahi. Huci mah bangin ka Zogam a dinga Topa kalsuan, ka Zogam tangvalte uh, ka dam sipaihte uh Topa, tuni omna khempeuh ah Topa nangman cing inla, ompih inla, kithuahpih in. Makaite ngei bang le vaihawm siamnate Topa in piaksak inla, amau mimal ciat tungah Topa aw, na Kha Siangtho in Topa nangman pawl in ompih inla, a kipiakkhiatnate hoih taka sem a Topa aw, nangmah masuan a Zogam a dinga kalsuan zel thei dingin Topa amaute pi inla, khalam le salam damnate, hatnate Topa nangman pia inla, aw melmate khut a pan Topa nangman vengbit inla, vualzo ding le zo zel dingin Topa aw, nangman amaute pi tawntung in ci-in amaute kon ngetsak nawn ahi. Tu ciangciang nong pi nong makaihna-te tengteng ziakin na kiangah pahthu ka hon gen ahi. Tuni in ka nam mite uh Topa aw, gam le nam itna thei nai lote ngei bang le Topa, a hun khanlawh uh a Topa aw, nangmah ah Topa aw, kisik a lunghei a, tuni a Topa aw, mipihte cipihte demna a Topa, zangte bang le Topa aw, a hon tawp theih nadingun Topa amaute lungtang Topa thu gen inla, na vualzawlna pilna lungtangte Topa nang mimal cih ko Zomi mimal ciat Topa nangman hon pia nawn in. Mihing khat, nam khat, ci khat a Topa aw, ko Zomite na hon bawl ziakin kipak ung. Kote Topa ka kisak theihna uh Topa aw, nangmah na hih tawntung a, kote kisa thei lo a, kiliansak lo a, mite huaisiam a, mite panpih siam a, panpih ngaite panpih a Topa aw, kalsuan ding ko Zomi minam khempeuh nangman thupha hon pia in ci-in na panpihna ka hon ngen nawn ahi. Huci mah bangin ah Topa aw, piakkhiatna pia dingte, a piasate, a pia lai dingte ziakin le kipak ung. Amaute mimal ciat tungah Topa nangman thupha hon piaksak ta in ci-in, thupina, lalna, pahtawinate, minthanna, minlinnate Topa nangmah hon khuasak in, na khut kuak muanhuai sungah hon kikemsak in, suandang muandang nei lo ko tawh hon it a, sa le si hinna hon lei hon tan na ta, Nazareth Jesu Khrist min Topa Pathian aw, nangmah kiang kon thum hi. Amen. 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 Lungdam mahmah e, ong en mimal kim khat ciat. See you tomorrow.